Malɛ kɛ cäŋ däär cä yɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 15 kä pay 7 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän Mak Baŋut Gök. Duŋdi̱t Media kɛ gua̱c cäŋ däär ɛmɛ bɛ tekɛ läär mi specific. Bakɛ ruac kɛ kui̱ Nyirol County. Nyirol County kä Northern Jonglei State. Kɛ ta̱a̱ ko̱o̱r yar liŋ thi̱n go̱o̱c tuɔɔk kɔn in da̱ŋ rɛw dee pay wät. Bakɛ tekɛ läär ti specific kɛ kui̱dɛ ɣöö ko̱o̱r cɛ tuɔɔk di kä cɛ pɛɛkni. Mi rɛw dee bakɛ tekɛ läär bɔ ti specific kɛ kui̱ ram kɛl mɔ de facto general. Cɔɔl rɔ general gat mi la cɔal Patuot Kɔŋ, Patuot Kɔŋ mi jiɛɛk. Ɛ one of the militia commander mi liŋ kɔn mi te rɛy lɔɔkä. Ɛ jɛn tekɛ mobilization ɔ, ɛ jɛn tɛɛr ko̱r ɔ, ɛ jɛn näk lɔw rɔɔdiɛn kɛ kui̱dɛ mɔ. Min diɔɔkdiɛn bakɛ ruac kɛ specific community rɛy lɔɔkä ni riɔl i̱ Ciɛ Nyar Kuay. Kɛ ɣöö tin kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r rɛy lɔɔkä rɔ nyieny kɛ lɔw diaal ɛn tämɛ. They started kä Nyirol kä Laŋkɛn nyieny kɛ ni la cɔal i̱ Ciɛ Läŋ. And the time will come kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ lɔw diaal. Ciɛ Nyar Kuay tɔ̱ position tekɛ thi̱n ɛn tämɛ bakɛ ruac jɔɔdɛ bä. Luni ɣöö kɛn i̱ bɛ dhɔɔn kɔ da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti bakɛ nuŋ yɛ gua̱a̱c cäŋ da̱a̱r ɛmɛ kä Duŋdi̱t Media. Mi yɛn nɛɛkɔ dee kɔn la guɔ̱ɔ̱r nɛy ni wen. Mi yɛn raan jɔw mi la thiäm piny online. Liŋɛ, biɛ like, kä biɛ share, kɛ ɣöö bɛ nɛɛ kɔn ŋuan kɛn liŋ thok nath. Bɛ kulɛ cop, kä bɛ media dan ɛmɛ bɛ kam nhial bɛ la gua̱a̱r liŋ mi gɔaa kä nɛɛ kɔn. Mi nhiam kɛ läär kɔn di yan a liŋ kɛ kui̱ Nyirol County kä ɣöö dee na ko̱r pan kɛnɛ pan nɛ jɛ kä Laŋkɛn. So kɔn in da̱ŋ rɛw yak in nuŋ ta̱a̱ dan ni ji̱ tuɔɔk kä ɣöö there was high tension. Mi te kä area mɔ. Can mobilization ni ca stage. SSPDF assorted militias kä Laŋkɛn kɛnɛ Put Tɔrɔk kɛ Panyaŋ. Canɛ kɛ nɛn. Canɛ Bol Makuei nɛn. Canɛ Patuot Kɔŋ canɛ nɛn. Ta̱a̱ dan lät kɛ mobilization kɛ jɛ. Mäni ɣöö bi ko̱r nyieny kä Laŋkɛn kɔn diaal te kɔn li̱pidɛ kɛ ni̱n diaal te kɔn. Ko canɛ nɛn. So mi luni ɣöö mëë nyieny panɛ jɛ. Ta̱a̱ dan i̱ nyieny kɛ jɛ. Cɛ la ta̱a̱ i̱ lip kɔn kɛ jɛ ko ba ko̱r nööŋ kɛn kä Laŋkɛn in form of ɣöö nɛnɛ kɛ Ciɛ Yɔl ti makɛ ni Ciɛ Läŋ. Rɛɛ rɛɛ kä Laŋkɛn. So mëë ben a ruac kɔn ni ciaŋ kä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ thok duëël yual Ciɛ Nyar Kuay. Te rɛy lɔɔkä kä kɛn ji̱ Laŋkɛn. Ti ca rɔ allies kɛ SSPDF kɛ gua̱a̱m bäärä kɛn te Bol Makuei thi̱n tɔ, kɛn te Gatkeek Tol Ciɛk thi̱n tɔ, kɛn te wut mi la cual i̱ Mabothɔl, kɛn te thi̱n tɔ kɛn ɛ ɣɔ̱kiɛn. Tin kɔn tin tɔ militia tin tɛ̈r kɛ ko̱r rɛy lɔɔkä. So mɛ cikɛ ben ɔ, cɛ la ben mi cikɛ ben ɔ ŋuan, as we see the mobilization in dan ji̱ kɛn ɛ la̱t. Kɛ kɔn in tëë ci wä, ca nɛy tëë kɔn tëë guɛc kɛ kɛn ɛ la Ciɛ Läŋ tëë rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋkɛn, ca rɔɔdiɛn woc, cikɛ withdrawal ca lat ɛ kɛn, ka thi̱n kä area ti kɔn thiɛk kɛ Laŋkɛn. Mi luni ɣöö ɛn täämɛ ko̱r kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw ti, ca ɛn kä ɣöö nɛy tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋkɛn, kɛ Ciɛ Nyar Kuay, la Ciɛ Yɔl, ti kɔn ti bo̱o̱thkɛ. Bol Makuei kɛ nɛy ti kɔn ya kuɛn, as occupying force. Ca Laŋkɛn ca occupy ɛ kɛn, ti ɛ kɛn ɛ kum kɛ ta̱a̱ŋdan ɛ tɛkɛ. Kɛ kui̱c mɔ mi ruac kɔn jɔɔdɛ, kɛn ɛ tuɔɔk kä ɣöö kɛ nɛy ti ba juɔc raar, kiɛ ba juɔc raar ɛ nɛy kɛ ɣöö kɛn ko̱riɛn, ka̱n ɛ tɛr. Mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö that is not the end. Laŋkɛn ba nyɔk mi kua liberate, SPLM-IO, kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ mɛn te Lɔw. Tin ca ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r, cɛ la ko̱r mi la ko̱r kumɛ, kä kɛ nɛy ti kɔn te kui̱ Bol Makuei kɛnɛ Gatkeek Tol Ciɛk. Cɛ la ko̱r mi la ko̱r Ciɛ Nyar Kuay, pɛc kɛn ɣɔk lɔɔkä. Kucɛ tuɔɔk ni rɛy ko̱r ɛ dan, kucɛ te ɣɔk ti ŋuan, ti ca pɛc. Ni ciaŋ la ruac kɔn kɛ in that situation kä area of Nyirol. La ruac kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ do̱r ti kɔn kiɛ thuk duël ti kɔn te wi̱ni. Lar kɔn ɛ ɣöö Ciɛ Nyar Kuay in specific. Ɛ kɛn ɛ ti kɔn tin ɛ kɛn tɔ ji̱ kumɛ ti ca rɔ mat kɛɛl kɛ adu kɛ Nyirol. Ni wen mi kɔn la lat bɛ kulɛ ciɛ tëë Ciɛ Nyar Kuay ti te raar rɛydiɛn. Sometime la ruac kɔn specific kɛ Ciɛ Manthoŋ kä Ciɛ Nyar Kuay. Kɛ ɣöö ti Ciɛ Manthoŋ kɛn te Bol Makuei thi̱n tɔ, kɛn te Gatkeek thi̱n tɔ, kɛn te Mabor thi̱n tɔ, plus rɛy rɔɔkiɛn. So la kɔn Ciɛ Mat Cuɔk käm raar. Kɛ ɣöö it seem like Ciɛ Mat Cuɔk was allies to SPLM-IO kɛ kɔr ko̱r tëë kɔn ya tɛr. Lakin ɛn picture mi jɛ nɔmɔ kɛ ko̱r ɛ pan ŋäcɛ mi a nööŋ kä Laŋkɛn. Plus mobilization ya lat wur mi la cɔal i̱ Patuɔt Kɔŋ kɛɛl kɛnɛ Bol Makuei. Cɛ jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ kɛ ci Puɔl, I mean, kɛ ci Yɔl. Kɛ ci Yɔl ti kap kɛ ni ko̱r, kap kɛ jɛ. Ciɛ läŋ, ciɛ mi naan yak län wän. Kɛ ɣöö kɛ ciɛ Puɔl ti kap kɛ ni ko̱r ciɛ läŋ, cɛ ciɛ mat cuɔk. Tëë kɔn te raar rɛy ci Nyarkuay. Cɛ kɛ marɛc. Cɛ kɛ mobilization a lat, ca lat Patuɔt la nɛ mi naan. Ca nɛ nɛn mëë dääk Patuɔt mëë dääk kä tɔ̱ŋkiɛn. Kä ɣöö jiök ɛ ciɛn tɛ̈ŋ, kɛ rɛy rɔɔkiɛn ɛn ɣöö yɛn bia wä bia nyieny kɛ ciɛn tiaŋ. And that was exactly what happened. Kä ɣöö kä ciɛ mat cuɔk tëë kɔn, tëë te dhɔr mi ɣa̱r riaŋ tëë jɛ mobilize tëë guic kɛ ni wen kɛ jiök IO. Ca rɔ̱diɛn mat ga̱r pat diɛŋ. Mi luni ɣöö cɛ la ciɛ Nyarkuay diaal, bas ciɛ Nyalɛm. Ɛn ko̱r mi jɛ nɔ mëë nyieny cär mi la nɛy ku ciɛ Nyarkuay cikɛ tekɛ upper hands with all the ti kɔn cär mi nɛn kɔn tekɛ thi̱n management tiɛw kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱kiɛn in the name of SSPDF. Cikɛ win at a time ku ɣöö di te lɔk rɔ̱kiɛn tekɛ jɔ̱ɔ̱r kɛn kɛn bɛ rɛc. Ɛn mi cär kɛn nɔ, yɛ kɔn naŋ kä puɔ̱ny kä ɣöö nɛnɛ ciɛ surprise. Kä nɛy rɔ̱kiɛn ti ciɛ kɛ ji̱ IO ciɛ kɛ lɔw. Ɛn ɣöö ca Laŋkɛn ca käp walɛ. Kä ciɛ first time kä ba Laŋkɛn ba käp. Kä ciɛ victory bä. Kä nɛy ni kɔn tin ca Laŋkɛn occupy walɛ. Kɛ ɣöö di one victory in a conflict mi bäär mi yɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Cɛ ko̱r cɛ determine. Ruac kɔn ni wen yɛ mi lar nɛy kɛ ɣöö ɛn SPLM-IO will come back. Lɔk rɔɔkiɛn will mobilize. They will come back. Ba dhɔr mi ɣöö Laŋkɛn ba nyɔk a naŋ. And this time bɛ la devastated. Kɛ ɣöö ci Nyarkuay bi la kɛn kɛ rɔɔdiɛn bi nyieny kɛ lɔk rɔɔkiɛn. Nɔnɔ, ɛ kɛl mi dee kɔn pen ɣöö ram mi kui̱ celebrate, you are wasting your time. Thilɛ mi lät ni nyi. Mi rɔ̱diɛn ɛ wun ɛnɛ la lat kɔn ɛ. Kɛ ɣöö Lɔw cä gɔaa dee kɛ nyieny. Cä gɔaa ɣöö dee rɔ̱diɛn nɛ kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö di thilɛ objective nɔmɔ kua fulfill ni interest ram ɛnaan in kuthkɛ. Kɛ ɣöö wiaa nak rɔɔdun kɛ ɣöö ɛn täämɛ nyieny rɛy Lɔɔkä mɔ ja̱a̱ŋ ka dhorikiɛn. They are fighting over money kä Juba. Thilɛ kɛ reason kä ɣöö näk Lɔw rɔɔdiɛn kiɛ ŋu tuɔɔk thok. Lakin tëëkɛ nɛy ti ca wä naŋ ala duundiɛn ti ca rɛc kä ɣöö gɔaa ni wä bi Lɔw rɔɔdiɛn näk instead of ɣöö ba ŋa̱cni mi lät ja̱a̱ŋɛ kä ɣöö di̱t ŋu. Nɔnɔ thilɛ bi luäŋ jɛ luäŋ ɛ ko̱r. Cɛ ti ta̱a̱ naan tuɔɔk rɛy Lɔɔkä ɣöö nyieny naath rɛy Lɔɔkä. Kɛ ɣöö nyieny naath la lar nɛy ni ciaŋ ɣöö nɛ nɛy riɔt ci Nyarkuay. Plus nɛy rɔ̱kiɛn ruac kɛ kui̱diɛn. Lar kɛ jɛ ɣöö kɛ ti ca lam ɛ lam mi naan lɛ rɔɔdɛ mi a lat ɛŋun nɛm bo̱o̱k. Kɛ ɣöö duŋ mi ciɛ lam thilɛ one of the two three payam ti dee nyieny kɛ three counties. Kɛ ɣöö Lɔw diaal they are united bikɛ nyieny ci Nyarkuay duŋ mi leny ŋa̱ckɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kiɛ duŋ mi ciɛ lam. Dee kɛ tekɛ ideas kɛ ɣöö what they are doing bɛ kɛ destroy. Kɛ ɣöö lam ce̱tkɛ ta̱a̱ lanɛ wä ŋuanɛ kä ɣöö nɛnɛ ci Ŋundɛŋ lar ci Nyarkuay bikɛ riar. So they are fulfilling the purpose of Ŋundɛŋ. Mi lo̱nikɛ ɛ la kɛn nɔ. Bä kɔn mɛn kä ɣöö nɛnɛ person like wur mi la cuali Patuɔt Kɔŋ. Patuɔt Kɔŋ background ni nyin ŋuan nɛn ni yɛ kä picture kä ta̱a̱ naan in ruac kɛ jɛ min kuth a Lɔw kɛ jɛ. But background ɛn ɣöö ram mi teti they don't know. Today go̱rɛ bak lat yɛn brief kɛ Patuɔt ram mi teti. Patuɔt kä Lɔw yɛn nɛy ti kɔn tin la Lɔw ti ŋa̱c kɛ what happened. Kä Lɔw ti kɔn ŋa̱c kɛ jɛ tëëkɛ two thing ti bakɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Number one, Patuɔt ram mi tuɔɔk ko̱r rɛy Lɔɔkä kam Cieŋ Tiaŋ kɛnɛ Cieŋ Puɔl mi ci nɛy ti cuɔp kɛ kuɔr te wi̱c mi cikɛ näk kɛ period of about 4 years. Mi history of Cieŋ Puɔl and Cieŋ Tiaŋ ŋäc kɔn diaal kɔn Lɔw tuɔk kɛ Patuɔt. Patot tuukɛ jɛ kɛ nɛy ti kap kɛn raan. Ram wä duel wal. Bi kap kɛ duel wal kɛn. From dhɔriɛn ti waat. Cu Patot kɛnɛ Jirkith kɛ Piɛn. Kɛ kɔ̱kiɛn dee te kɛɛl ɛ Yohana yɔ päth kɛn Yohana nä män ram a yian. Cu ko̱rɛ dan ɛ liŋ kɔn mëë ci rɛy lɔɔkädä rɛy gan baldä cuɛ nyieny kɛ kui̱c Patot. So mëë ko̱r nyienyä cu la one of the thing mi cu Patot ɛ tok rɛy gan bal. Kɛ ɣöö näk ɛ nɛy ti kap kɛ ni ram a yian. A mëë ko̱r nyienyä ko̱r jiäk dhɔriɛn. Kɛn ji̱ gɔal kɔaŋ mi jiääk cua ji̱ gɔal kɔaŋ mi jiääk dɛɛŋ. Ɛ thok duëël mi dieet. A mi jiääk dɛɛŋ tɛkɛ gaat ŋuan ti tha̱a̱ŋkiɛn gɔwkɛ. So mëë cop kä puɔ̱ny ɛ bo̱o̱n ɛnɛ ci ko̱r ɛ nyieny cɛ näk dhɔr gɔal mi jiääk dɛɛŋ. Ɛn ko̱r. A kɛ tuk ëëdan ɛ ca to̱o̱ŋ jɛ Patot. Mëë näk ji̱ gɔal mi jiääk dɛɛŋ ɔ ci Patot cɛ tek ɣöö ɛnɛ bɛ tɛr bɛ rɔm thi̱n. La wee biɛm. Thaban tɛ garman in guurä ni jɛ. Gar biɔl wany kɔŋ mi jiääk. Wany kɔŋ mi jiääk dɛɛŋ. Garman in di̱t ni jɛ. Ɛ jɛn mɔ wut ŋa̱ckɛ kɛn ji̱ wecdiɛn ɣöö ram mi gɔaa, ram mi tɛɛr ko̱r, ram mi lat thuɔ̱k. So mëë jiɛɛn ɔ ɛn Patot la wee biɛm. Garman wany kɔŋ cɛ kuɛɛn. Dhɔr kɛl kɛn dhor nɛn dee ko̱r la wa bim Patot. La Patot ɛ jiɛn wɛ däman thuuni weny. Däman thuuni däman. Wɛ kɛ bim kɛn nɛy ti kɔn wɛ target. Bikɛ ben kɛn group mi naan te Piɛn thi̱n kɛ Jirkith kɛ ŋa. Ba däman diɛn wany bɛ jiö wany wanɛ biɛm. Wany kɛ jiö ɛn cɛ go̱o̱r biɛm. The reason ɛ bi wä pen wä wanɛ ɛ tɔ̱ bim wä kɔn bim nɛ wä kiɛn is okay. Lakin wä kɔn bim nɛ ti cɛ kɛ bi bim kɛ wä nɛ ti. Kɛ närä gankä. Cɛ kɛ bi bim. So ŋuamɛ ci Patot cɛ kɔn päl kec ci lat kä ɣöö ji̱n wany lo̱k ni wä banɛ däman dan col banɛ gat wälɛ dan col kɛ dämuɔthu. Wi̱i̱ nhɔk dämuɔthu kɛ kui̱ ciek. So kep jɛ wä biöm gua̱n wä biöm thi̱n ɛ nyan kɛn ɛ gua̱ biöm ɛ mëë dee na wä jɛ thi̱n kɛn ɛ kɛ jek. Cua mat kɛn garäkiɛn ti kɔn ti Patot, I mean Patot puɔ̱nydɛ kɛ Piɛn kɛ Jirkith kɛ ŋuni. Cua rɔ mat kɛ ɣöö ram banɛ näk ɛ wany kɛ ɣöö wany ɛn tämɛ. Mi ci kɔn wä kɔn biöm la jäkä raan jɛn ci kɔn na wa jäk ɛ jɛ mɔ. Gua̱ biöm wany la dämandiɛn la wany kɔŋ däman Patot ɛn di̱t ni jɛ. Kɛ la cukɛ ben. Ɛn ɣöö i̱ kua dämandiɛn suspect i̱ jɛn la jiök däma thuuni kɛ mɔ wä rɔ biöm kɛ yɛ. Cukɛ luny jɔkɛ jɛ kɛ wäär mëë jɛ wä nyan gua̱a̱ bi̱i̱mädiɛn yɛ mɛ yakɛ lat. Cua wur mi la cual i̱ dak, I mean wur mi la cual i̱ wany kɔŋ. Cua bi ciöör a duëël garman i̱ Patot. Mëë bä raar man bä gaak ɛ tet kɔn yuɛ lat kɛn ta̱a̱ i̱ lat ɛ jɛ. Mëë garman i̱ bɛ raar cuɛ garman yuɛ bar cuɛ nä. So ŋuamɔ mɛ näk a yɛ mɔ tääny Piɛn thi̱n kɛ Jirkith kɛ ŋa̱rkiɛn dee jiäk dee kɔn ɛ tekɛ kɛɛl. Nakä däman kɛɛl kɛnɛ kɛn majrimin ɛ tɔ. Kalas. So mëë tuɔɔk ɣöö nɛ nɛy däman wany kɔŋ yɛn nä. Cu Patot wi̱i̱ thik gua̱a̱th nyuurä dhɔriɛn. Cu ji̱ gɔal mi jiee dɛɛŋ ku jɛ mi lar nɛy kuɔ ŋuankɛ. Cua go̱r bä Patot ba nä. Cua go̱r rɛy lɔɔk kɛɛliw. Ti go̱r kɛn ɣöö ba nä kɛ ɣöö yɛ moc buar a wut ɛ dan ɛ yɛn näk ɛ nyin wut in gɔaa ni nyin cäŋ dhɔriɛn. Mi lät nyinkiɛn. Kä reason ɛ näk ɛ jɛ reason mi ci ma genius. Kɛ ɣöö kok ni raan ni wanɛ dämuɔth wanɛ näk. Kɛ tɛr mi bäär. Kɛ ɣöö thik gua̱a̱th rɛy lɔɔkä mi nyuurä thi̱n. Cuɛ rɔɔdɛ bar kɛɛl kɛnɛ group mi naan jäl kɛɛl. Cua ɣɔn kɛ nhiam mi dee rɔ bar kä Kɛth Ganuur, Kɛth Ganuur wuɔɔk. Mi nan kɛ rɛy gan bal kɛ rɛy cieŋ. Dee wä te dɔɔr wi̱n mi kɛɛl kɛnɛ Piɛn kɛ Jirkith kɛ gaarkiɛn dee tekɛ kɛɛl. Cukɛ wä tekɛ problem of Gawäär ni Gawäär kɛ a tha̱a̱ŋ gaarkiɛn ni wi̱n mi rɛy dɔaar. Kalas. Cukɛ yu move from Kɛth Ganuur. Cu wä dhɔr mi la cɔal i̱ Biir kä Kuey. Kuey ɛmɔ yɛ warɛ ja̱a̱n kam ja̱a̱n kɛ Makal kɛ ŋu. Yɛn gua̱a̱rdan ni liŋ kɔn Patot thi̱n tëëkɛ run ti wän kä wä rɛydɛ kɛɛl kɛnɛ group ni ŋu. Nakɛ na kɛn kɛ ɣöö yakɛ nhɔk nyuur rɛy lɔɔkä la bäkɛ. Ba na ben nak piny, nak kɛ watkiɛn ɛ kɛn, mac kɛ naath tin jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ run da̱ŋ wäl kam lɔɔkä kɛnɛ Makal dhɔr mi la cɔal i̱ Bi̱i̱r kä Kuey. So ɛn ɣöö Pator ben rɛy lɔɔkä kɔr ko̱r kɛ 2013 mi yɛ ɣɔw mɛ liak. Cu jal cɛ wä rɛy lɔɔkä jäl ni kuath rɛy jäl mi ko̱r nyi yuɔrɛ ma rɛy rualɛ dan ni jäl kɛ naath. Kɔr ɛmɔ mi rɔ pur rɛy naath. Cu ben kɛ waat. Mi nɛn kɔn Pator ɛ walɛ. Jɛnɛ wek a bal wek a mobilize. Cɛ kɛ ta̱a̱n da̱a̱n nɛn kɔn mɛ ruacɛ pan. Ruacɛ kɛ ciɛn tɛŋ. La ciɛn yɔl. Ɛn ɣöö yɛn i̱ cɛ ka̱m ɣöö bia nyieny kɛ ciɛn tiaŋ. Kä ciɛ läŋ. A ram mi dee thiecɛ kɛn ciɛn tɛŋ. Tëë kɔn la ci Nyarkuɛy tëë kuɛ mobilize. Ɛn ɣöö ci ben ɛ ŋa kä ŋa jalɛ kɛɛl ɔ. Kä ji̱ gɔal mi jiääk dɛɛŋ. Forget about ji̱ dhɔaariɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Thilɛ raan mi te kɔɔr. Lakin kɛ ɣöö yɛn mi la nɛy ɣöö ɛ käth mi ci Nyarkuɛy jɛ. They accept him. Cɛ kɛ mobilize against his own people. Kɔn i̱ dee kɔn dee kuëëk lɛ jiök wiaa nyinyɛ kɛ. Kɛ ciɛ läŋ kɛ ram kui̱c Pator, Pator raan ciɛ läŋ, ciɛ raan ciɛ yɔl, ciɛ raan ciɛ Nyarkuɛy. Ɛn ɛnɔ ɛ jɛ ruacdɛ naan ɛn lon ni Pator that ciɛ ram mi dee ruacdɛ dee liŋ. Ɛn ni ɣöö mi dɔ̱ŋ ci duɔɔr tuɔɔk ciɛ mɛn la nɛy kɛ ɣöö ɛ käth mi ci Nyarkuɛy jɛ. In summary, cakɛ ruac kɛ situation of Nyirɔl, particularly kɛ Laŋkɛn, kɛ ko̱r i̱ nyieeny thi̱n, cɛ la ko̱r mi tɔt ba ki̱n cɛ nɛɛk kɔn la SPLM-IO force ɛn da̱a̱n tekɛ Laŋkɛn plus nɛy tëë kɔn tëë la White Army. Ciɛ läŋ tëë jɛ jek rɛy rɛɛk. Cɛ kɛ push out, but they are around. Ka around Laŋkɛn. Mi lar nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ is a matter of time. Ba Laŋkɛn ba nyɔk a naŋ kä kɛ. Yak ruac about the nature of ko̱r, ɣöö ko̱r mi jiɛn kɛ ci Nyarkuɛy ti ca mobilize kɛ ciöt SSPDF, ti nyieny kɛ ciɛ läŋ, in pretext of fighting SPLM-IO. Cakɛ ruac kui̱ wur mi la cɔal i̱ Patot Kɔŋ kɛ background, ɛ ram mi jiääk rɛy dhɔaariɛn. You talk about wee däman wur ni jɛ cɛ näk kɛ reason diaal kɔn cakɛ kuɛn. You talk about wee cɛ ko̱r la ko̱r Ciem Puɔl kɛnɛ Cien Tiaŋ mi ni ti over 100. Mi cikɛ näk rɛy lɔɔkä mi mɔ story ko̱r cɛ tok. Cakɛ ruac kɛ ɣöö cäŋ bɛ te rɛy lɔɔkä tämɛ is not welcome. Whatever is trying, ɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ la nɛy kɛ ɣöö ɛ käth mi ci Nyarkuɛy jɛ kɛ ɣöö ba ruacdɛ ba liŋ. Ci ɣöö ram mi gɔaa mi dee ruacdɛ liŋ. Tɛ rɔ kɛn cakɛ ruac jɔɔdiɛn kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r ɛmɛ. Mi bak lɔ luny kä yɛ yɔɔk kɛ gua̱a̱th thiaŋ ɣöö tekɛ ti ci tuɔɔk kä Duŋdi̱t Media. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia kɔ liŋ. Wa shukran.